Yeah. Öllum aftur í fyrsta jammið 2003 lovers, gemið smá JT Love Guru, First Lady, Þóra Sif og MC Kristín Ír. Komdu með baby, já, já, komdu með baby. Ef þú áttu vandamál að stríða, kannt ekki að ríða, þarft að bíða með svíða og mála sára kvíða, kvíða. Skaltu hlusta lengur því ég er þinn hafa fengur fallegu drengur sem veit hvernig það gengur. Að hilla stúlkur, ég skal vera ykkar túlkur. First Lady, þú ert nú neini, ástarguð, ef þú kemur til mín, þá erstu. Fílaði gauður og ég tók það heim. Svo hitti ég guru cirka miðri leið. Hann dálæti mig eins og Dave